ДиълагӀча феврале вай республика къаман библиотеке Озанаькъан Салман ваьча дийнахьа денз 115 шу дизара хетта вӀашагӀкхетар хилар. Цига дакъа лаьцар гӀалгӀай цӀихеза йоазонхоша, Ӏилманхоша, журналисташа, школера хьехархоша, дешархоша, йоазонхочун гаргара нах. Гулбеннчар дийцар Озанаькъан Салмана вахара наькъаца а, кхолламца а дувзаденнар, цо баьча балхах шоашта хетар. Ди дика хилда шун. Вай вӀашагӀкхетар цӀихезача гӀалгӀай поэта Озиев ИсмаӀала Салмана кхолламца а, Ӏилманца а дувзаденна наькъаш дувца, цар мах бе аьнна да. Февраль бетта, цхьоалагӀча феврале, цун дизад 115 шу. ВӀашагӀкхетар дӀадоладеш, вай дош лургда вай воккхагӀа волча йоазонхочун, поэта, Ӏилманхочун, хьехархочун Шадиев Султана. Ди дика хилда шун массане а, тахан дукха безам болаш лелаш со ва. Са воккхагӀа воӀ новкъост, са воккха хьаша. Сона дукха веза саг вар Салман. Со дешархо волаш, Оше цхьана даьхар тхо Киргизе. Из вар Ошский облоно инспектор. ТӀаккха цига местный цига моттигерча пединститута курсашка лекцеш ешаш, методиках. Иштта болх лоархӀаш саг вар Салман цу хана. Шийца 30 шу хьалха болх баь, 40 шу хьалха болх баь наьха цӀераш, цар тайпан цӀераш, цар даь цӀераш дагайоагӀар цунна. Масала, аз кхы цхьа сурт кхаьчар, 30-лагӀча шерашка вай хинна интеллигенци нах тӀа болаш. ТӀаккха тхона берригаш гуш боц, из хатта хоатташ каьхат яздир аз Салманага. Укх сурта тӀа бараш хьайна дагабоахе хьабувца сона аьнна. Ши кӀира дале листа каьхат юхадера сона, деррига цӀераш а ӀотӀаязъяь. ГӀалгӀай хинна интеллигенци цу хана цига гуржий а ба цу сурта тӀа. Кхы бахар, кхыча тайпан нах ба. Иштта ший валле духьал даим къахьегаш, къахьегаш чакхваьнна саг ва. Дала гешт долда цунна, Дала вирзан моттиг даькъала йойла. Озанаькъан Салмана баьча балхашта юкъе да исбахьален литературан произведенеш, дешарий книжкаш, дошлоргаш, эрсий йоазонхой таржамаш. Тахан вай республикера школашка доагӀа гӀалгӀай метта дешарий литература дукхагӀдар цо, Озадай ИбрахӀима, кийчдаь да. Озиев Салман поэт волаш, поэт санна сона вайзар со ишколе вагӀача хана. Вай цу тӀа книжкашта йолаш яр цун из поэма, «Урдуве Тамаре» яха поэма. Сона дика дагадоагӀа из поэма оаха дукхачар, ишколе дахача бераша дагахьа Ӏомайора, Ӏомае хала яцар из, хӀана аьлча, массанена укх чу багӀача йоазонхошта из ховш хургда. Ӏаламате долча тайпара, хила дезача тайпара, из лоархӀа-лоархӀаш, из лорадеш, иштта оттаеш язъяь шоаш стихотворени. Из фу яхар да аьлча, цхьа оаз, дешаш дакъа, оаз совгӀа ца йоалийташ, цхьа эшаш йоацаш, хила езача тайпара, шоаш дӀайолаеча тайпара, хӀанз из дӀаешача хана атта хул из дӀаеша, из де долаш. Озиев Салмана Ӏаламате дукха къахьийгад гӀалгӀай литература дегӀадоаладеш. Эггара хьалха ала доагӀа, Озиев Салмана вай поэзи, гӀалгӀай метта поэзи кӀийленаш Ӏохайшачарех, уж оттаяьчарех эггара цаӀ ва Озиев Салман. Цо гӀалгӀай вахарцара мел дола оагӀонаш, шийна бакъахьа мел хетар, шийна харцахьа хетар, ер харцахьа да оалаш, бакъахьа хетар, ер бакъахьа да оалаш, иштта дехача хоза хургдарий хьо яхаш, наха шийна ховш мел дар дӀадекъа-декъаш, нахаца наӀ хайташ, нахаца дагавоалаш къахьийгад Салмана. Цул совгӀа Салмана цхьаькха цун вахар тара доккха дакъа да, цу хьехархочун болх цо баь, цу вай цига Ӏо Ӏобахача хана Киргизе обланошка вешта болх баьб цо, дукха дакъа лаьцад, книжкаш оттаеш, из хрестоматеш вӀашагӀдехкача. ВӀашагӀкхетаре къамаьл дечар белгалдаьккхар таханара гӀалгӀай грамматика лард кийчъеш кертера къахьийгачарех ОзнегӀан Салман волга. Цул совгӀа хьехархочун болх лелабаьб цо дуккхача шерашка. Сона гӀалгӀай меттаца хьашт, чам мел болаш болча наха цунцара кхоачарале аьнна мотт сона, цунах доккха беркат даьннад дерригача къаман гӀалгӀай метта йоазона. Чахкиев Капитон ма гӀораш да-кх, сийле хийла хьалхара хьалха хьо тха йоазув даьккхарий яхаш. ТӀаккха цу юкъе цо бувцараш Темботти, Зорбики ба, Малсагнаькъан Зорбики, Бекнаькъан Темботти. ХӀаьта царна уллув цар кӀезига зӀамагӀа волаш, цар зӀамагӀа волаш хьавеначарех, цу учебникаш оттарца, цу ишколашка болх барца эггара хьалхара йолча стихаш язъе, эггара хьалхара поэма язъяь хиларца, из йоазув дӀаоттадаьр царца лархӀа йиш йолаш, царца лархӀа везаш ва аьнна хет сона Салман. ГӀалгӀай йоазув кириллица кӀийлен тӀа доаккхача дика къахьийгад Салмана. Цул совгӀа Салмана дукха къахьийгад гӀалгӀай мотт гулбеш. Из цо оттадаьд дошлорг эрсий, гӀалгӀай, Ӏарбий кхаь метта дешаш вӀашка доаладеш, 7000 дош юкъе доаладаь, из оттадаьд. Цо оттадаьр мара цу тайпара дошлорг да а дац. Из Ӏаламате боккха болх ба, из бе дӀаволла ца волча ховргдац из фу яхар да. ХӀана аьлча, дика кӀоарга ха деза кхоккхе мотт из дошлорг оттаеш волчо, эрсий мотт, гӀалгӀай мотт, Ӏарбий мотт. Салмана зӀамига волча хана денз хьужаре дийша-дийша ховш хиннад, е из вешта дунен дешар дийша, из хиннад цун ишколе иха. Цул совгӀа хьужаре деша ваьгӀа Ӏарбий мотт ховш хиннад Салмана чӀоагӀа дика. Из ховш хиларо вӀаштӀехьадаьккхад цун из дошлорг оттаде. Тахан из дошлорг арахийца долаш да, цу дошлоргах дуккхача наха пайда ийбу. Пединститут яьккхача, 1924-гӀча шера денз вай гӀалгӀай йоазув арадаьлча хана, даим цу системе, дешара, образовани системе болх беш хьавена саг ва. Из керте лаьттав вай дешара учрежденешта. Республика воккхагӀа инспектор волаш, массанахьа чакхволаш хиннав вай Майсагова Заурбике алфавит кийчдеш хинна латиницей алапашца. Цул тӀехьагӀа йоазув хинна, цул тӀехьагӀа грамматика хинна, из деррига Ӏомадаь дайза, ГӀалгӀай мехка юрташка наха тешар Ӏомадеш чакхваьнна саг ва Салман. Из чакхвоал, из каст-каста Галашки, ТӀой-Юрта, Десаре, из ца кхоачаш моттиг хиннаяц, Мошкъ-Юрта, массанахьа вовзаш, везаш, дукха везаш саг хиннав юха. Дешара йоазув цул дикагӀа кхеташ саг хиннавац тӀаккха. 1928-гӀча шера вай Лакхера Совета Президиума указ техад, деррига къаман йоазонаш эрсий алапашта даккха аьнна. ТӀаккха из оттадича вай йоазув латинский графика тӀа ма хиннадий, 1928-гӀча шера кхаччалца. ТӀаккха эггара дикагӀа кхеташ болча нахах ба аьнна, дешарах кхеташ ба аьнна, Салмани, хӀаьта языкознани институт яьккха Оздоев ИбрахӀими, цу шиннена Москвера Ӏовенача профессор Яковлева керте а волаш комиссе, цу шиннена ӀотӀадиллад гӀалгӀай йоазув эрсий, гӀазкхий алапашта даьккхе Ӏомаде, оттаде аьнна. Цар юха шин шера къахьийга, Оздоев ИбрахӀими, Салмани, вай гӀалгӀай алфавит оттадаь эрсий алапашца, цул тӀехьагӀа грамматика яздаь, цул тӀехьагӀа учебникаш яздаь, шин шера болх баь, из беррига, из болх арахийцаб. Тахан тӀехьа вай ишколашка болх беш дола учебникаш цар оттадаь да, цу шинне оттадаь. Салмана да ИсмаӀал кӀоарга бусалба дешар дийша, дукхача наха из хьийха ва. Салман ше бусалба дешара дика гаьна ваьнна, цул совгӀа динца дувзаденна хӀама тахка вар. Со сиха дохкартара Къулбужнаькъан ва. Цхьан тайпан нах да тхо. Ер Салмана да ИсмаӀал, Дала къахетам болба цох, Долакха-Юрта хьона хьужаре хьехаш хиннав. Ер Салман ше дукха Долакха-Юрта ийна саг ва ер, цига ваьха цунца хьона. Дийша, цига дийша, бусалба дешар дийша саг ва. Вай мехка дӀадахача заман чухь, хӀанз дӀаяхача заман чухь, хьона эггара цӀихеза мел вола молла Ачалкхера, ТӀой-Юртара. Примерно, да, аз малаш бай Хьасан молла яхаш Зура ба. Из, кхыбараш, дукха моллаш хьона, укх Салмана дас хьийха ба. Хьужаре арадаьнна цу заман чухь. Вай къаман дешар а, культура а, гӀалгӀай мотт меттабоалабеш, дегӀабоалабеш дола гӀулакх дикагӀа дӀадахийта гӀерташ геттара къахьийгачарех ва Оазнекъан Салман. Тахан из санна болча наьха цӀи езае езалга, белгалъяккха езалга дийцар вӀашагӀкхетаре. Везаве везаш вац из, веза волаш вар вайна, Бадрудина белгалдаьккхача беса, вайна лелаве хайча, цар цӀи лелае вайна хайча, уж бувца вайна хайча, цар цӀерагӀа школашта цӀераш тохка вайна хайча, улица наькъашта, цу улица цӀи хаьттача, вӀалла ца ховш бера из белгалдаккха безам болчунна, из саг юха белгалваргва. Дукха къаман тӀехьале йита дӀаваха саг ва, Дала гешт долда цунах, Дала къахетам болба. Цун цӀен тӀехье кхайолда Дала, цун тӀехьенна тӀехье кхайолда цӀен тӀехье. Наьха хьакъ хьоарчаргдоацаш, шоай къамах дог лозаргдолаш, шоай къаман хӀама дӀадахьа ховргдолаш, къаман юкъе барт бе ховргдолчарех хилба. Йоазонхой хилба царна юкъе, поэташ хилба, суртанчаш хилба, шоай мехка хӀама дегӀадоаладараш хилба царна юкъе. Даьла раьза хилва шоана. Лакхе ма аллара, вӀашагӀкхетаре дакъа лаьцар йоазонхочун гаргара нах. Къаьстта Воас Ӏабдурахьим. Тахан дас бита кхолламцара а, берригача цун балхацара а хӀама леладер из ва. Цун мел бола болх дӀахо дӀахьор, из вӀашагӀтохар, цун болх лелабер со ва таханарча дийнахьа. Цун никъ бувца вай дохке, баьха никъ хиннаб, чоалхане никъ хиннаб. Дешарах шийна могача беса дешарах ваьллав, гӀалгӀай мотт ма хулла, из хьашербе, наха дикагӀа из дӀакхетаргболаш беса, из хьаоттабе гӀерташ хьавенав. Эрсий дешара нийсса бусалба дешар дийшад, 19 шера бусалба дешара ваьллав из, эрсий дешар дешаш а. Из кхоллам арахеца тахан кийча ба са. Цун кхолламе, цо мел даь йоазош, стихаш, переводаш йоацаш, 18 поэма я, 14 легенда я, кхо повесть я, цхьа иттех дувцар да, къанара дувцараш. Тахан вай дукхагӀа дола дешаш, хӀанз цу Ӏарбий, эрсий, гӀалгӀай цо оттадаьча дошлорга тӀа къанара дешаш, тахан метта юкъера дӀадувш латташ дола дешаш да. Сога хаьттача, хӀара цӀагӀа из хилча, Ӏарбий мотт вӀалла ца хой, из словарь хӀара цӀагӀа хилча, дий хьона, вай уж къанара гӀалгӀай дешаш дӀадовргдацар. Салман вовзаш ба литературе, дукха лер, йоккха лер йита саг ва. Цо язъяь поэмаш, эггара хьалха цо язъяь поэма яр «Тамари урдув» яхаш. Из дӀаяхача заман тӀехьадисача гӀулакхашта духьал яздаь дар цо Тембот Беков араларах. Цо хьийха-хьийха, ер тема айя, Ӏайха язде хьажа аьнна, поэма язйир цо, «Урдув Тамари» аьнна. Иштта йоазон тӀа дӀаволавенна из. Дукха поэмаш, стихаш арахийцар цо. Ше хьехаш, дукхагӀча хана хьехаш, педагог волаш чакхваьнна волаш а, цӀаккха из къоалам Ӏо ца буллаш, говзаме йоазонаш деш хьавена саг вар Салман. Къаьстта белгалбе беза Салман хьехархочун болх. Цу оагӀонах йоазонхочо а, Ӏилманхочо а дукха къахьийгад. Тха цӀенна 16 хьехархо ва. Династия педагогов. Къаьнара династия я. ТӀаккха Салмана учебникаш оттадаьча хана тхо балха долхача хана, хьадийла аьле, правила Ӏайийша оалар. Сарахьа хӀаране кхоккха масал Ӏооттаду оаш аьле. Иштта хьехар тхона. Тхоай безам беце а, цу тӀа, дий хьона, уйла хила езар тха, цу уйлага хьежжа, дий хьона, масал хьадоаладе дезар тха, правила, дий хьона, тха керта чу юсар. Иштта ше къахьегаш, ший къахьегам, ше мишта ба тхона хьахьокхаш, иштта къахьега тхо тӀахьехаш, ше мел йоккха яьккхар. ОзанаькъанГ Салмана кхоллама юкъера балхаш дийшача мара кхетадергдац гӀалгӀай мотт цунна мел дика а, кӀоарга а ховр. Бакъда из харал совгӀа, йоазонхочун ший наьна мотт геттара дегачара безалга хоалуш ба цун кхоллам. Ший дегага йоах цо: «Хьо санна къона са дегӀ далара, е дегӀ мо къана хьо дог далара, шо вӀаши гаьна ма доладалара, са низ дӀакхачац шо барт тӀакхувла. Хье даим къона хургда Ӏа аьлча, вож межеш хьона мутӀахьа ца хилча, дегӀа низ сона карара баьлча, аз фу де деза, гаьна ма довла», — йоах цо ший дегага, ший маьженашка. Иштта къахьегаш хьавенав из. Ший къоралах лаьца цо фу йоах аьлча: 7-ча июле 19-ча шера Наьсар-Керте йоаккхача хана, тӀема юкъе хиннав из, Наьсар-Керте цхьа саг кӀалхарвоаккхаш, човнаш яь саг кӀалхарвоаккхаш, цигача кхо-виъ саг вӀашагӀкхийтта, ераш бейт дӀаболхаш, топ ялар Ӏодувш аьнна. Из ше дӀакъайла а воаккхаш, ер Ӏовижашехьа иккхача йоккхача топа пхаро лердана боад баьб цун. Цу хана денз Хизар дӀахо мел йодача хана, Сибрех долхача хана, кхы а халагӀа хинна, аьрда лерга 4% мара йоацаш, аьтта лерга ноль. Иштта къорал йолаш хьа а венав, из къорал доаллашехьа къахьегаш хьа а венав, цу ший лергашка йоах цо: «Наха ювца курал хаза дезаш дацар сона шо. Наьха яппар, Ӏовшар лаза эшаш дацар сона шо. Хьаькъал долчун къамаьл хаза накъадардар сона шо. Со юстара кхесса къиза хӀана даьлар сеха шо? Ах астагӀа маьже эшар шоашта фуд ховш ма дий шо. БӀарг са дайнар, бӀаргех хьегар вувцаш хеза ма дий шо», — йоах цо ший лергашка, из шийна хозаш даларе, кхы а дукхагӀа, кхы а дикагӀа къахьегаргдар аз, ала гӀерташ да цун из. ОзанаькъанГ Салман воӀа Абдурахьима дас язъяьча байтий эрсий меттала даь таржамага ладувгӀа йиш хилар тха. Из тхона дийшар Салман виӀий, виӀий воӀа. Таржам даь стихаш дувца чам бар са. Жизнь улыбалась мне не раз и плакать сердце заставляла. Всё исполняя каждый раз, то всё ломая, разрушала, лишив возможности писать. Взор зорких глаз уж помутнился, и пальцы рук уже дрожат, мешая с каждым днём трудиться. Сломав моё сопротивление, уж старость выгнулась спиной, разбив все помыслы творения, душою связанные со мной. Прожитые десятилетия считаю прожитыми зря, следов труда совсем не видно, душа замучила меня. Всегда стремился я к народу, душой и сердцем без границ. Когда трудов оставил гору, народ бы это оценил. Пора настала, удаляясь, просить грехи мои простить, дни этой жизни расставаясь, в могиле нищий завершить. Сона хетачох, хӀанз тӀехьа кхувш йола тӀехье цар дукха вай классикаша язъяь произведенеш ешаре, хало йоацаш вай гӀалгӀай мотт бувца ховргбар цар. ОзанаькъанГ Салмана ший къаман гӀулакха хьийга къа, цо баь болх дукха шерашка цун цӀи яхаргйолаш, лакхлаттаргйолаш да. Салман мо нах тахан кӀезига ба вай. Из Салмана цӀи, Салмана леладаь гӀулакхаш йитар юлгӀац. Наха, галвеча наха, вешта из везаш хилча наха дагавоаллаш хургва даим Салман. Цо дувцаш дола хӀама, гӀалгӀай къам мел латтача хана, гӀалгӀай эздел укх дунен чу мел долча хана, гӀалгӀай мотт укх дунен чу мел болча хана, гӀалгӀашта дезаргдолаш да, гӀалгӀашта накъадаргдолаш да, гӀалгӀашта меттара кхыча наха. Цудухьа цун кхоллам кхоачалургбац, бовргбац аьнна хет сона. Тахан керте латтача библиотеке вӀашагӀкхетар дӀадихьад ИсмаӀал Салманах лаьца, цун кхоллама наькъах лаьца, йоккха тӀехьале йита, ший къаман накъаваьнна, тӀехьа тӀакхувш йоагӀаш йолча тӀехьенашца тахка везаш, вувца везаш, цун кхоллама никъ тахка безаш саг ва. Дукхача наха накъаваьнна ший дийна волча хана, кхелхачул тӀехьагӀа тахан цо йита йолаш йола лар, цунах дукха Ӏилман хӀама хьаэца йиш йолаш саг ва. Хьалхара вӀашагӀкхетар дац укх библиотекаца дӀахьош дар. Даиман укх тайпара болх беш, йоазонхой бале, поэташ бале, ший къаман хӀама дукха дезаш, ший къаман хӀама тохкаш болча наьха цӀай дездеш, из ваь де дездеш, вӀашагӀкхетараш дӀакхухь. Тахан белгалдаьккхар укх къаман накъавалар, укх къаман укхо йита лар, тахан дошлорг дийцар, Ӏарбий, эрсий, гӀалгӀай дошлорг дар дийцар, цо цу тӀа хьийга къа. Аз, сона, укх дунен чу из вувц со кхоаваь веце а, цун кхоллама никъ тахка гӀерташ а, из вувца гӀерташ а къахьийгад аз, сона цкъа телевизора чу хьокхаш дайра, шиъ увеличительный кизга бӀарг бе бела, уж бӀаргсенаш доккха долаш, бӀаргса дика доацаш волашехь, хӀама тахка гӀерташ, хӀама ха гӀерташ, ший къаман накъавала гӀерташ, тӀехьара денош кхыметтел чу дунен чу доахаш дола цхьа иштта воккха ма вий со, къа ма хьийгаьдий аз, дукха болх ма баьбий аз, аьнна, дутт ца дуташ, иштта дӀавахар из. Дала гешт долда цунах, Дала къахетам болба, тахан вӀашагӀкхийттачунна Дала цунах маьл язболба, из вийзачунна, вовза везаш, веза везаш саг ва Салман. Сона чӀоагӀа дика хет тахан укх библиотеке ер вӀашагӀтеха, е нах вӀашагӀкхийтта а. Дала сагӀа акхар долда хьа мел кхийттачарна, баркал ала ловра сона.